Date 28 December 2025. Houbung sunga service nei ho, pension ho, minu mipa insung a mi khat cheh maban tohgon houin thah sahna dinga kihoukhomna, nilhah lang pung 1na pat kipan ding ahin, neh ding an hona Mission Committee member ho le nute phabep ham khat houbung in alhengdoh in, lhacha a kapan u ahi. Min dih dih, min dih dih. Wow. Bongsa. Phalbi lai hijongle songkhol suhna kipang jeng hi. Nisa noiya. Nisa noiya kipang jeng hitai. Oi mo hi ok. Building athah, houin building thah sah ding ahi. An hon masa loi ho kahi tauve. Kihou dinga building thu hi kipan ni dan tai, mi biala pana hi. Ngagil, ngalip kan ahi. Tui de hi. Ngasung hi. Lhacha ho ding. Nute kineh sah de hi chi hi. Bu kane ho. Bu kane ho. Malcha me toh bu kane ui. Tui. Kaha, kaha, ahoi hin bu kang kane thei ta he. Hoi le tampi ta kidin le phadi hi. Kane bu ta poi. Pagap e balcha, thai le. Mi jouse boi gam ta, mi jouse jam gam ta. Mi jouse jam gam. Mi jouse jam gam. Pagam bot na thai doh in tang o. Pagam in malcha me sem go le nunga ho, nupi ho, pate ho ban jam gam gam ta hi ma hi. Hang pen dan pang ngai ta hi. Nasa mong mong e, pagam malcha nam na thu jo ving mang chu. Tu kha. Cho hi pi o. Hey, kipa me, joi sam tu o. Joi sam loi ta. Pa pa min tang e. Tunin building committee ho, program gonna en hon, mission department ho, atha chol jeh uvin don ding Coca-Cola bottle khat en pe ahi. Adam ahile, akit kit phat an pe kit ding ahin, Pathen in phatthei boh tahen, li, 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 li. Heu ne mi na sei he. Tui e, hei tui. A tui je. Kei chenna dinga bon, alah alah a kasel a, kasah thei a, Pathen kagahomna ding, khosung mipin ahomna dinga, sum gasel ding pa chu khoh kasa poi. Ahinla mihem vang chu lunggel kibang poi na, ken kalunggel u kaga sei ahin, hithei hen lang le kei deidan vang chun, tena amun jong chu veu hite. Amun chu ivet jou teng le, company kihoupi thei a le company sah sah u te. Eiho local mistri in asah le vang chu, ikikhop lou diu ahi. Kikhom lou a i um diu chu, hithei lou ahi, ajeh chu Covid lai a jong, houin kha ding tia eiho khu chu kinom lou ahi. Kikhah lou ahi. Pathen houna chu, itobang natna hijongle, Pathen eiho a le Pathen in eiven doh thei ahi. Tia chu Covid na bon, akhah lou tia chun, houin sah jeh a, houin kikhom lou a i um diu chu, hithei lou ahi, ti chun company ho chu kihoupi a. Lhakhat sunga achai diu ham, lhani sunga achai diu ham, chu amaho thu hitai, tin sum chu ijat ham, 50% pe a, adang 50% chu installment a pe dan ahilou le lhacha a pe ding ham ti pa chu. Paul a tana kihoupi a na. Amaho chu kisah sah hen lang hile. Amaho ipi doh a chun architect na ka boi le le, ipi le le, um talou hi. Amun hin le, um ve a ve tin a design chu isei, idei dan, isei a le amahon, kiti khati ti, tin kisem uvin tin. Ahin sop le kichai jeng e. Eiho boipi ding chu sum bou chu iboipi diu. Ahi ta. Cha chu kei vang chu company chu. View hitin ahithei ahile. Service bol ho sese chu kei gel dan ahile. Pensioner hijongle, service jongle, lhakhat na chu ipeh uva, khatvei chu iveh u chu pha ham ti chu kagel ahi. Ilhakhat lou chu ipeh uva jong, an jong angol ding kahet behseh lou ahi. Lhakhat lou chu khatvei kah a peh ding jong ahipoi na. 10,000 ham khat lou ho chun, lhaseh le 5,000 ham khat peh jongle, kum khat sunga peh chai ta. Tah chu 5,000 i kapeh doh jeh a chun, an jong chu ngol chun mun tin ahinla eiho hin phalou ti kit leu hin eiho kho ho hi ichih tah khat aum in. Ichihnau hi mi toh kitona vang chu hi behseh lou. Phalou ati teng le government in ama account a anu mong mong ahin phung pa ko hi talou. Loan kala in loan a kikah hi jat. Ati cha loan a kikah hom chu ihin kah kit ding ahi na. Tua vang chu ahile, phalou ati a le, ijat nalou ham. Na loan a pa chu nasim pha lou. Tua kei a vang chu ahile 70 kalou tai. Loan kala na chun 30,000 ei kah peh ta le, 40 bou chu kala lou ahi ta kapeh thei. 70 kalou a, loan a 10 chu kakah u jongle, ka loan pa jong chu kahisah ma 70 chu peh ding. Hiti pa chun, kei vang chun kalunggel chu, hiti chun kibol hen lang hile, ti chun kadeisahna kahin phon ahi. Masapen pen in lamkai ho kajana salam kahin pe in. Mipi ho jong kajana salam kahin pe uve. Kaga sei nom khat chu. Sei ding chu kahou thu in ahi vang chun. Athu isei dan hi. Agenda mu kipen isei ding hi ti chu. Ahi behseh lunggel seikhomna ahi na. Houin sah ding thu ahi. Houin sah ding hi kei gel dan toh ba. Tuhin masanga chu houin sah ho thu ho ding sah ho ti ta. Tua isah ding pa hi kei gel dan in. Pathen in asah a ding jong hung tam cheh cheh ding. Ajeh a, houbung lang committee lang in kaga sei chu kadei louna khat leo khat aum kaga sei. Isah ding uva ahile, kei kaga gel dan a, nangho chun anoiya kikhop ding, athum chu hall dan diuva man ding. Chu na, anoi chu thum hall. Pen pen ground floor, ground floor pen hi parking a sem ding, aban chu houin a sem ding, aban chu hall ahi le pha, ahilou vang le, achunga chu nang chu stage chu khat seh seh hi tho tho ding, aban gas het thei ding dan chu cinema hall ho chu ma ho. Achunga hung jang a kikhom thei ding, anoi hung jang a kikhom ding, in lou vai hung tat be kit la, chu isah be kit la, achunga hung jang a kikhom be kit na, ahivang chu mun theng lang chu khat seh seh hi ding, tia kona kimu soh kei tho tho ding. Hiti chu hen lang le, pha ham ti kaga gel ahi. Tua ho sei banga chu, anoi toh, den ni seh seh chu hi a le, phat khat le, ni khat le, in suh kei tho tho ding, in suh seh kei tho tho ding, salin le, mu ti ti kei tho tho ding. Hiche sang chu mi tam lai tam sang sa le le, ding thei, ahi in, ga het ding khat chun, Nagaland a ipi, in kisa pel ko, jo vang chu jo lou ding hi. Hiche ho chu banga hi ga mu na hi, aban bang. Office a kong kichen diu je, chu kong bol thei pen diu dan. Dih chet. Akum, akum a hi tol diu hi. Ipi na kalo na se mi a krola to ding a mi check nga ji ding a ko chai ta. Record kibol hita chu tuni a hi ani auto. Record mai ta chu. Video la pa hin. Ama hi, abang phai lou, achate a ha pan kit ngai ta chu. Bu nehna kikap man, mipi bu nehna kikap man ta hin. Achat le hon kane tauve. Tua hi. Mipi bu neh pet la, mi kithoh jin kikap man ta hin, tua hi. Kichai nunga. Um ho. Na kikap man na he. Na kino lou a le, houin athah na sah man tua hi, na nei ding le tua hi, houin akiphe kah na nei ding, ji na nei ding na. Chuti lou le, kum thum kum li na nga ngai ta chu. Heu lou ni na, tu kum a pat na, kum kit chan khu, ji nei lou a le, houin thah sah nga le, ai, kum na ni ta heu lou. Sot mo mo na nga ngai ta chu, na kino ngai ta chu. Ka boss ke di mo, ai, ngai mo, um lou a, mo le. Houin thah a nei di ho, nei ti ta mo. Neo, neo de.